Saluhut parhalado KPP Serpong pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja dohot naposo bulung naman dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Hurian itu hata na hina holongan Marsada ni roha mahita sadarion lao mamuji tuhata di Minggu Trinitatis hasito lusa daun ni debata. Topik Minggu sadarion debatatta nasangap jala na tibul. Tapujima debatatta marhite-hite ende sian buku ende nomor 581 ayat sadaro ditolu sangap di Jahoba. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saleleng dileleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale debata sito lusada, debata ama, anak, dohoton di perbadia, namandok mauliate mahami tuho ala di toppa, di palua, jala di parbadiai ho hami, inorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Sai ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala patogu-togu hami, di hasusudani bohal nami, tu harajonmu, na di banua ginjangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata na imbaru. Amen. Mundur mamu. Tabu jima tuhata marhite ende siambuku ende nomor 110 tolu ayat sada dohot 2. Debata sitolu sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo rodi paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di benua ginjang, dohot na di benua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru nitano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon,
Dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akka namarsitnya yang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasasiulanmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dino onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu adopan ni debata, lau mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patiki. Amin. Amen. Tapuji matuhatta marite ende buku ende nomor 114 ayat sada dohot 2 ale Jahoba debata. Tatopo tima dosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala amanami. Hujo hami do goarmu nabadiai, alat na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua ginjang dohom mangondihon hami, asi roham di hami, sai patok tong ma di hami roha hamulia teon tuho, oton di perbadia pangapul dina marsak roha, pamalum masa luhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian dinasa asini roha, sai unang tulak hami, sai togihon mahami, ho ale debata, ama anak dohot tondi parbadia. Amen.
tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Aidang adong imbar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan agabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsyon ni mudarna. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Tapuji matuhata marhite hende nomor 354 ayat sada dohot 2 saitong maima imado. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguan. Turpuk epistel dihita di mingguan, imat na tersurat di buku Rom 5, mamuka ayat sada sahat di ayat 5. Hurian itu hatta tajahama marsikat sori, hamima nama jaha ayat na perjolo, dungi diuduti karuas. Di ayat 85 non rak mahita majahasa. Parbueni pamitorion nasian haporsioni. Asadung dipitori hita dalam haporsiaon, mardame mahita dohot debata marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk kita tu asini roha. Hajojongata duain dalam haperseaon, jala taparhatua do dirina maningot hasangapon ni debata nat nehatrimi. Alai lumobi sianidope, ai itahalaso do nang akka haporsuhon. Ala taboto dihorhon haporsuhonido habengeton niroha. Jala dihinorhon habengeton niroha ido hatuaon. Jala hatuoni do makorhon pakirimon. Rap mahita majahasa alai dang namurak kita bahenoni pangkirimoni. Ala nunga diusehon bagasan rohata holong ni rohani debata marhite-hite tondi parbadia naung nilehon na itu hita. Ima sahatna Martua do akan natumangion hata ni debata jala naupiapsa. Amen. Tapuji matuhata marite ende nomor 100 saplonom ayat sada dohot tolu ditoppa hodoau. Sondangi roh
taha tindakom maha porsiatai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nah suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sianton di perbadia, andorak suabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanwa toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Tabe kema tikting di tonga-tonga ni huriata diuduti dohot doa syafaat. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguan, di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Laos hutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria na marulang tahun ari hatutubu, dohot na marulang tahun par saripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Sada, goar ni mingguta ima Trinitatis. Mingguon 12 Juni 2022, masuk mahita tu minggu ima Trinitatis marlapatan, hasi tolu sadaon ni debata ama, anak dohot todi porbadia. Topik ni minggu ta ima debatata nasangap jalan natibul. Tuhan kita mulia dan agung. 2. Danak natubu. A. Di hari Senin 06 Juni 2022, nunga di basa-basa Tuhan sada danak boru tu keluarga ni amang obun Riko Sitorus, inang Elpera Sari Huta Barat, nomor register 1054, alamat Komplek De Latinus, Klaster Santiago, Blok F3 nomor 45, Kelurahan Rawabuntu, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, masuk Wiksion, tatanya koma asa totong hipas danaki nang natorasna. Tolu. Nang majalo pasu-pasu parbagason. A. Titing paduahon. Nang majalo pasu-pasu parbagason ima Yusuf Sigalingging, ruas ni gereja Masehi Injili Talaut atau Germita. Ianakon ni amang maringan Sigalingging nahinan, inang romansi si Hombing nahinan, alamat Jalan Trans Kabaruan Damau, Kecamatan Damau, Kabupaten Kep Talaut. Dohot Herpina Rod Wilusia Sihombing. Ruas ni HKBP Serpong, Reso Serpong. Baru ni amang situa Rudi Sihombing nahinan, inang Tiur Marice Panjaitan. Alamat BSD Jalan Cemara 1, Blok C2 nomor Sada, Sektor Sada-Sada masuk Wiksion. Pasu-pasu parbagaso di Patupa di hari Sabtu, 10 Juni 2022, pukul 00.00 WIB di Gereja HKBP Serpong
Resort Serpong. B. Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Yosua Hasiholan Hutapea. Ruas ni GPIB Gloria Bekasi. Yanakon ni amang hasudungan Hutapea nahinan. Inang HE Hartati Sinaga. Alamat Jalan Nuri 2, Blok A6, nomor onom RT 002, RW 006, Kota Bekasi. Dohot Lumonggah Ursula Aritonang. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni amang Ricardo T. Aritonang, Inang Rusmiati Nainggolan. Alamat Jalan Rawabuntu Selatan, Blok F1 nomor 29, BSD City, masuk Wiksion. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Sabtu, 25 Juni 2022, pukul 08.30 WIB di GPIB Gloria Bekasi. Papaton. Pilihan khusus Tudana Beasiswa HKBP Serpong. Di hari Mingguon 12 Juni 2022 di Ganu Parmingguon dipatuh pada pilihan khusus laho manolopi program dohot dana beasiswa HKBP Serpong. Alani i dipatuh pada 2 hali marpelian na perjolo tuhuria dohot hatopan adorang jamita dohot na paduahon pelian tudana beasiswa na dipatupa Sidung Jamita. 5. Pakobasion pertangyangan UIK Marhite online. Parhalado manosoi sudah ruas ni huria di Ganu UIK. Asa dihaburjuhon madohoti pertangyangan UIK. Songonon mahatotuan pertangyangan di Ganu UIK na dibuka pukul 20.00 WIB. Sada hari Rabu 15 Juni 2022, UIK Ebenezer dipatupa di gereja. Laos ulaon pangapulion tu keluarga ni amang Riston Lumbatobing inang Omi Sibuea. Nama Jabui, keluarga Nyonya Rosdiana Sibuea Boru Tapubolon. Keluarga guru Tapubolon Hotlina Wati Siahaan. Keluarga Riko Tampati Tapubolon Harta Uli Si Majutak. 2. Rabu 15 Juni 2022 WIK Philadelphia. 3. Kamis 16 Juni 2022 WIK Sion. Nomor 6. Parmingguon di gereja. Madok mauliate mahita tutuhatta perdenggan basai alani pandemi COVID-19 sia nunga lam sumurut. Pamaretata penunga patupa dalan nauli nadenggan mengadopi pandemion. Khobartusi rapot parhalado HKBP Serpong Selasa tanggal 21 Mei 2022 nunga memutuson pabua mulai Minggu 12 Juni 2022 sada parminggota di gereja patupaon 4 hali. 5. A. Parmingguan Parjolo pukul 06.00 WIB Marhata Indonesia. B. Parmingguan Paduahon pukul 0.00 WIB Marhata Indonesia. C. Parmingguan Patuluhon pukul 10.30 WIB Marhata Batak. D. Parmingguan Paupaton pukul 17.00 WIB Marhata Indonesia. 2. Parminggu dang pola B mengisi Google Form. Jala langsung marminggu di gereja. 3. Prosedur dohot syarat nomor minggu. A. Nama dohoti parmingguan imaruas ni huria nong dipaksin 2 hali jalabui patudu bukti nong dipaksin molo di haporluhon. B. Prosedur menjaga jarak hok dope mardalan.
jala hudulan di sada bangku nagajang ima tutulu halak per minggu. Ruas hudul di nomor naung adokian. C. Saleleng acara permingguan doho di nahumaliang gereja. Pindangi doma asa hot ruas di huriata padalan protokol kesehatan naung tinotopon ni pamaretata doho tim kesehatan. Dang boy mabuka masker saleleng acara minggu manang kebaktian. D. Dung saya marminggu mulak langsung ruas ni huriata asa dengan proses parmingguan na mangihut dengan mardalan jala marture huhut taratur. 4. Tata cara parmingguan nanget-nanget paula kota nama songon namasa adorang so pandemi. Pinangidoma turuas ni huriata mabuan Alkitab, Bibel, Kidung Jemaat, buku wede, dohot buku haperluan marminggu, marsada-sada. Pinangidoma asa sudah parminggu uduk jala rede madalaton arahan ni petugas na adong. Jala tadalaton ma aturan protokol kesehatan doho dengan. Marusaha do huriata asalam dengan pakobasion tu sude parminggu jala adong do evaluasi ganup tiki asalam dengan siat tiki tutiki. Tapi Tuhan, parmingguan tatap muka terbatas sekolah minggu. Patupaun ni huriata dua parmingguan tatap muka terbatas sekolah minggu. Memuka hari mingguan 5 Juni 2022 pukul 08.00 saat 09.30 hatorangan na apit tajahama di titing naung disagihon di grup WA Ganup Week. Pawaluhon, kebaktian tatap muka terbatas remaja HKBP Serpong. Patupahon ni huriata ma parmingguan tatap muka terbatas remaja memuka hari mingguan 5 Juni 2022 pukul 10.30 WIB hatorangan na apit tajahama di titing naung disagihon di grup WA Ganup Week. Pasiahon, pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2022-2023. Pendaftaran perguru malua tu tahun ajaran 2022-2023 dibuka mulai hari Senin 16 Mei 2022 sahat hari Minggu 12 Juni 2022. Hatorangan na apit tajahama di titing naung disagihon. Songonima suara ni titing di mingguta sadarion. Titing parhepengon, boy mata jaha di laporan parhepengon naung disagihon tuhita marhite WA group di Ganup Wikta masing-masing. Tapasada ma rohata martangiang mahita. Hupuji hupasangap pami maguarmu nabadiai marningot hami asi dot holong ni roham diramoti hodo hami di nasamingguon dileokodo gugo dohot haipason boy dengan hami mangula siulon nami jala ditiki arianon di pataruho do hami tu jorom na ulion ima lau memuji pasangapon guarmu nabadiai marhite-hite akka tangiang puji-pujian atong jalo may Tuhan gabe boy pilihan nami gabe uap na khusus di hadapanmu. Di arianon hubog kami do di bagas tangiang nami ima di anakon ni huriam nang majalo pasu-pasu parsaripeon. Imana ko ni huriam si Yusuf si Galingging, dohot Herpina si Hobing. Mangido hami Tuhan.
Anggiat ma di hari Sabtu, boy mardalan dohot denggan. Jala leon ma ari natorang, jala hasehaton tu keluarga besar. Asa boy mardenggan mardalan ulau ni, jala boy marlas roha nasida. Nang songoni, diaka pertangyangan nalau di patupa di ganuk wik. Mangido hami tuho Tuhan. Mulusian asidot holong ni roham. Boy doi mardala dohot denggan. Jaluka ma rohani ruasmu. Asalam olo nasida madohoti ganuk pertangyangan wik. Asa marhite pertangyangan wik. Lam hutadahami asi dohot holong ni roham. Jala lam huatu si hami. Hatami dohot huatu si hami lomo ni roham. Siang-soni depe Tuhan, rencana ni huriam, nalau patupawan parmingguan tatak muka. Mangidu hami tuho, asa boy may Tuhan mardala dohot denggan, olan ala asi dohot holong ni roham. Nang sude program ni marturia koinonia dohot diakonia. Boy totong mardala denggan di huria namion. Gabi boy may tau sangap may diguarmu. Di arianon hubok kami do di bagas tangyang nami. Ima keluarga amang obun inang Elvera. Nang tubuh sada poso-poso di keluarga nasida. Atong Tuhan, boy may gabe las ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni amang obundo inang Elpera. Jala sehat ma poso-posoi nang natorasna. Siang-siang depe Tuhan di arianon. Hubuak kami do di bagas tangyang nami. Dia kadak danak namar sikola sian SD saha tu perkuliahan. Pasu-pasu nasida Tuhan aso boy di hutan nasida do denggan akka parsiajaranna. Jala sikok manasida ditikina. Jala totong Tuhan leot gogo tu nasida. Asamar gogo nasida jala boy beradaptasi di new era normalon. Songsoni dianakon ni huriam. Naipaimayon hasil ujian UTBK tanggal 10 pituon. Bos itu turu hanami sian uduk ni rohanami rodu hami mangalualu marhapuru satuho. Asa tong malihononmu dalan na dumenggan tu nasida. Aida nga dong nasuboy tarpatupaho. Gabi boy manasida masuk perguruan tinggi negeri. Boy marlas ni roha danaki nang keluarga. Nang dinaposom na mga luluy karejo Tuhan. O matotong napatuduhon tu nasida, inganan parkarejuan na sesuai dohot bakat nasida. Pasu-pasu Tuhan akan na marusaha. Asabuy bangkit mo sa nasida. Jala puli perekonomian na Tuhan. Akibat dampak pandemi na 3 tahunon. Nang dianakon ni huriam, na so dapat rokap dope Tuhan. Totong patudu marokap tu nasida. Anggiat mamarhitei, boy magabe marlas roha, dianakon ni huriam, nang natoras nasida. Di arianon martangyang dohami, bagas tangyang nami, tu pamareta tingkat tinggi, sahat tu tingkat rendah. Leon hikmat duk bijaksana tu nasida, nalau membuat keputusan nadu benggan laho pamajuhon negaraon. Atong pasu-pasu tong Tuhan akka para medis na menangani COVID-19 asa margogo nasida. Nang ditikyon, diamang padita namin nalau pasahat barita nauli, pargugui, parbisuhi amanamyon. Asabuy hatami di pasahat dohot denggan.
nang hami peruasmu, jalebui, ubegi hami hatami, jalasuan turohanami, jalebui diulahok kami di parngulmiton ni ngulunami marsada-sada. Atong Tuhan, om matangiang ele-ele nami, holan marhite Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata marite ende nomor 640 ayat sada dohot udutna sangap di debata ama huhut papungu pelian tuhuria dohot pusat amplop nabalau atau amang inang. Nang ditun di
Dame ni debata na sumurung sian sandok roha. Ima mangaramo tiak kate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan teh. Amin. Katan debata dihita turpuk tuminggu sedarion sian pesalmen walu ayat sada sahat rodi 10. Pesalmen walu ayat sada rodi 10 tapai hutihu ma asahudah dihita. Ede sian si Daud. Ale Jehovah si gonggom hami masai sangap dogo armu dilia putibion ipati bulhodo hamulia omu rodi atasnya ke langit. Dari siapa mangannya ke danak dohotak kaposo-poso dijadihon hodo parangamu araniak kana mangaloho asa pau japon musuh dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutai lihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohot bitang akana pinaulim ngahamania julmai ubahe pola ditaringoti rohami bana jala anak ni julmai ubahe pola die batiho umurang apalauti doi bana siad debata di baikko alai ditali-tali hon homuse hamuliaon dohot hatong ngamon tui bana ipa bakito doi bana umonggom akka jadi-jadian di tangamu. Bedo tahe ipatuduk hotu ibana akka biru-biru dohot lobu sudena rodi binatang akkana diharangan pidong akkana dituruni langit dohot akka dekke di laut rodi sude na mangisir di laut. Ale Jehovah si kongkop hami masai sangap doguarmu dilihat putibion ima sahana. Kurian itu hatta perenungan manang hasil ni nadi pahusor-husor si Daud do nasananidana nani alamanna purtibion diloni bana haratikina mamereng purtibion luar biasa. Dapat ibana ma perenungan minimal 2 setiap turpuk tahun. Sada perenungan ma utul do patar hasangapon ni dewata sian nasa natino panay di patar hasangapon ni dewata sian nasa natino panay. Alain na pedua muse direnuk ko diwana tung patar do holong ni rohan debata sumurung tu hajal mau sian sudah kana tinope. Jadi na 2 bagian ini ma di paus ursori bana. Tabereng maju na perjulu di paus ursori bana. Patar do hasangapon do hati bulon nyak kade bata
sian natinopana. Ai saha ro di langit. Utabereng langit on waing. Dengan ate do pesi bereng otta bintang ben taniari. Patar hasangapun ni dewata di si hagugun hati bulunna. Dang merebu butang doh bulan doh mataniari itu putibio na merebu noni buharu kita. Terang tidak. Perdelan nai pediatur. Gawe arong arian doh porngin. Luar biasa. Seorang getungan na. Arong. Alai bui hot merdelan. Arong musezol memadok. Karena malu belga rupin na bitangi siap bulan. Bagari bulan. Nggak belga. Kalau belga siap bulan. Meribu-ribu musei bitangi. Karena minoto be. Sedia belga mei. Nuangati sedia bidang mei. Bidang alailas tapadu majutuna paduahon ngasong ni balgay luar biasa ya kana tinopanay alai tungaha manu ang jolmon ni bana arong hasurungan ni jolma tutu siya mula nanung arok kasurungan ni jolma di panopau ni ala-ana anggona tino panasing merhiti hata do jadi mau bitang jadi mau taniari jadi mau bula jadi alayang gojol mai merhiti jari-jarina digana dibentuk siatano jala diuluson hosa hanguluan gabe martodina mangulu sian awal pesa di kosna ngatarida hasurungan nih toppa jolma tumiru rupana terus tu pangalahona ui mai tajaha cara musasada toh dua paring otu panopaun di debata sian natino panai di papatar debata dirina tujolma diala di pasah debata natino panai muse tujolma asa dirajai hidupan na longang situ tu si David mamereng jadi-jadian di tangan dewata. Tetura akita pete. Tuduson Raja David ordo hita. Longang situ tu. Tada sian komponis lagu ditikini Raja David. Ibaima lagui marguar na marguar sigirit do warna ay pesal menon lagu sen sigirit don katana sian David titik kini Raja David alai nang duksal pu Raja David arong dosada komponis lagu luar biasa tamereng kue detai 500 ono pulsia 500 ono pulsia ada halak Swedia di tahun 1850 sia di kue detai 5 onom sia sekarang sada halak Swedia betul-betul mirip dosong panidangion nih Davidon
Dah maju te manang tedeho. Ode bata. Dulu opat. Ode bata. Tulong ang bunuh aku, mau bering natin ng pami, sa lubot bintang kilap ng patronggo, mahatinda kon hasang hapon di, Jadi pesalmen ni Raja David manang si Daud. Lau sido nang pita maredde, AKBP paredde, badah tah diisi do edde. Sa luhut nai memuji de batado hita disi. Akapar korpe memuji de batado iba anate. Jadi kalau tak begede, ede pujiet tu de batado sa luhut nai. Imana tabereng molo maredde hita. Dia arung hobi maredde, arung musim menciptakan lagu. Luar biasa ti. Dia humeba do paredde sari kosna marjamita siapa dita ay bulu subu maredde. Eu taburu hala mebege edde. Eu markor di gereja on nama humeba do pe siapa dita siapa jamita. Ala tabu merhite suara lugu pasahat kata ni bata marjamita dui nama muji Tuhan tadui. Ilo si parede taima hita mangarahon aka purtibion asa doho na sire memuji de bata. Marhite detai doho hita makatidakon sudero natinopan de bata memuji de bata. Jadi molo solo halak memuji de bata. Do diturpukon bagari poso-poso pese-pese kan itu di poso-poso lo pese-pese danak tarpatu pasa do maredde amo ni din poso-poso na tang binuto ti alay tarpatu pasa do maredde pasangapod de bata. Alay dadahulani nanang di honta tarpatu pasa poso-poso ido dipakai de bata laho mangalo aka musu ni de bata sitahe sudul ninna aka halak namar sobotu de bata gana-ganaan ima musun de bata na solo be maredde memuji de bata. Disegai na sida ma para saoran ni jolma tu jolma para saoran na do de bata. Disegai na sida ma nang para saoran ni jolma tu jolma. Ditongani keluarga, ditongani masyarakat, ditongani purtibion. Masa perbedaan permusuhan do porang. Om memusun de bata na soolo mangedehon pasangapod de batabe. Disegai pardebata arta, pardebata hamuraon, parsaoran ni jolma di putibion. Mamora ibana
alai hala merpugus. Manigai roti, sigai te na tinopan de bata. Alarong didongan na diporangi, dihasugohon, akaima naso memuji de batabe. Kurin tu hatta di paran narobi di jauh de batama salah halak nabonar na margoar si Abraham tajaha di sarah Musa 12 sian tonga-tonga ni bangso perbegu. Jadi lupa noppa oni tavereng go cerita itu tolong ngamitor di hukum debata perdosa alai sim se serong go berdada di perdosa oni ibu manggina abang asoni marupani aromat tab perdosa dok nasing go pe pilih debataro nian si nuak lau pelua ho jolma pelua ho natinopan debata sian uhum ait nasumar alai peparan ni sino akipe musai di ujunga tonggo mare butuh dosa marserak ma ima kabang perbegu sia tonga-tongani ima di jauh dewata dipilih dewata si Abraham asa mulak memuji dewata tohoda teh dung di jauh si Abraham ditaruhon di bana tu sara inganan ima hapor siaon olo do ibana ditugihon ruar sian tuminggalon atorasna utana ada na do nasing agamona sesitong ngarau gamo ditiki mau gamo na perjulu atik bihado ya gama Buddha teh nang mardebata mata niari parsobat sobaon kanasing di jauh siani ima nama ngalo debata ima musun debata alai di jauh do siani si Abraham gawe sada halak na porsea diala peparana gawe bangso ni debata Israel salpi musai diuduti di jauh debata mak kapanurirang raja doh malim makobasi bangson debata asa hot na sida marsi hohot mamuji do pasangapot debata asa ditada na sida debata do na manoppa na sida jalan marhasurungan do jolma di toppa debata imak tugas ni raja doh malim termasuk song ni do renungan ni Depiton masuk kita tuh bagian peduahon di papatar debata kolong ni rohana na luar biasa waka jolma na nilelean ingot do para nani tahun ni raja Dapito nate debata arunya pebakitibana gabe raja alai gabe hehe do raja bisa teh raja diro Raja Saul naing pamatehon ibana so na diguluti bana sa tikos nai alay na di pabakit debata ada ibana hal ame donya di bana parmamah donya di bana gudang dona ume basen ibana alay dipilih debata alay di pelua debata ada ibana sianak kahamaolon ninggoluna na dia rupanna termasuk perenungan doi alai ubal kesiadi dope direnuk koni bana jala herapan urirang maun mulo tajaha ayat 5 saharu dia siai arong do hasuruan dewata kolong nirohan dewata tu bangsona tuna porsea panamat onom tabereng hasurungan ni jolmai manang hasurungan ni bangsoi
sai ditaringo ti jolma. Tengok do kan ayat 5 do onomi tungaha manian jolmai pahe pola ditaringo ti rohami bana dala anak ni jolmai upola di batiho takola song ni dope humurang apa lauti doi bana sedde batade baiko takola ni dope alai di teli hokomu seha muliaon dohot hatonga amon tu bana takola ni dope di pabakito doi bana gumonggom akka jadi-jadian tangamu sude tahe di patuduk ho tu bana biru-biru roda kanasingi ma data bereng sian ayat 51 siai pasai taringoti ate amma jusukun isi di taringoti hamu teh taringotamu kurang ku hala sai hala taringoti susah rotongati magol isi rus taringotan naringgan kasih tonga secara pakilalama jo anggo si taringotan mul si taringotan akan hina holongan me ati iro amata basedingo menata iro tongate inata sedingo mamata unang amata inata ni hala itaringoti ati nata holong sok ni ma debata nga madaw ni ajol may alay sa idingot dicoba do totong manugiho jol may manad da debata say di taringoti wasay taringoti ala di haholongi ati tahaholongi mo tahaholongi kadongan paingotom may panomat ditangiang ate aladang buy ditangiang taringoti tinaringota mo se akan na rin gamman yan ate pangalahon na rin gamma unang gabi kapangalahon na kurang dingani saya taringoti bana taringoti maka si bandaringgan nati mulo tataringoti mole ate duhita sa kosta alarong si bandaringgan napadua ho dilo diso di batiho anak ni Julmai jadi ngahera panurirango non di kehadiran ni dewata marhite Kristus mebat tu potibion ete dedeta buku de 57 mebat tu hitaon kuasa mebat isi rohamu lau mebat lau rohamu mebat tu nasu dinedemu nasuhin haolongamu Tuyanakon di hutan ada mebe tu si ala holong roha itu tang nasi masih holiba song ni do de bata mebat kuasa mebat ala daktar wajol maiwe meluasian dosa sia gonggoman sibolis yang dipasobu debata jol mai digonggomi sibolis gabe hamate jabarna alanido mebat petuluhon kumurang apa lauti jol mai siak debata kurang apa lauti pasal arong humurang arong gotonggah halubian ni debata nakpe di top pahita tumiru rupana alai hita natinop paro anggo debata si panop paidu ibana
bai tanggung jawab mangaramoti nasa natino pendebata jol mano kita do di pasu-pasu debata do hita jol mai asa marpinopar asa sopar di pasu-pasu de batar zolmei di bisuhon ala di leo di bana roha pikiran di pasu-pasu de batar zolmei mengarajai nasanadong asa boha asa lestari asa unang punu ala yang go sialo de bata disegai do natinopani de bata lomo-lomo na do di bani bana. Ale yang guhita sumur ngapalau tigo bebatasya kita dalam tanggung jawab. Marpinopar arong noy perkilen ni hita karena tua-tua teh. Agurang noang anak kota do boruta tang lo morohana muli do manguli pasate jupak kita do noang ngalas rohana lasong nih utawa mana dang marumah tangga arma beni yang kadongan HP sati kosna pasu-pasu debata tu zolma ikos sopar do ko gabe do dang lomoroh debata pujung bawai ayaro na hurang ibana olo anak ko na ngasapi 30 tao do bo dang olo muli arong bo hala na olo tu ibana leo banang dang olo on termasuk gon renungan tuak kapangulian huria termasuk tu padita teh puasa masai totura antara ni merguru melua taharo di naposo bulung kang arong bepangat toyon aro peremaja saoti konaro jang arong bimbingan pranika songo di gereja nasing anggo di gereja nasing duk self merguru melua arong go pesa datike pase medok marsiazar counseling menugu-nugu akan makad kono porsiao ni betul-betul ditanggung jawab nah songo sada jolma asa mardonga saripe takolaniran waingati tak sanga biarwa di kotaon martedang Nejulu anggo hita di puna pesugit marguru edde badi sido rapotan nati torlas doro hama mereng solo itu rebutan me ok solo rupani padluku sadan tibui ya anggo rebutan me anggo naing raksanga alania habis tikina holam memikirkan ulauna karirna somara peran nekupulu kirani huria te patikeno bimbingan pranika kurang gona olo manguli olo kurang gona manguli do muli alai boha satao do pengasirang tak satao do telu bulan pengaruh nasirang ai bari tentu kan umara na perlu renungan pehado sotung gawe sialo debata na sida tang di hari koton hagabeun manguli do nasi alan teknologi omai deba teknologi on mah baik kita pujung
Tang do maparsaurat do manangis be nang nilebungi be si baik di mana be si jaha happy be ija upisong ni susah do ate berpung sa keluarga tang makatai orang berhape halak nasi nggo dirongani makatai anggo nilebung ngarang dirongani makatai bahaya harus ati kos do ate berarti do pengaruh ni teknologi sarikos. Alani ko tugu-tugota da Zolmaon, tugu-tugota do kena kota. Diha Kristenon do di budaya. Ko dia tusi anak kota ido, ha Kristenon ido takas. Ale ko dia tusi do totong nang ha Kristenoni. Ido na surat to jelangar las rohak ke pedite yarunggu 20 ala nang manuhur buku ininna behi betati. Kristenon dohot hawatahu behado perdumun ni umurang apa lautik hita molo debat-debata alai hita do penanggung jawab napa opat to nima ditali-talihon hamuliaon dohot hatongamon ngohatawata korra disanggul-sangguli dipertupalhon kata ada batak raidok mau diro dileon sanggul-sanggul dihormati dihawolongi de bata ale nak kola dihawolongi dihormati baik kemajo hebat nijol mau dihormati de bata disanggul-sangguli luar biasa dah dihormati dewata ahita mulu dihormati biaro bapak atuk banyak kita totong menghormati dewata unak songojol mapurti biongani hormatan ibana binaan ibana gawe raja pimpinan alai nang godang diperdigil huni ibana dung raja ibana langsung nih molo ditali-tali hot dewata tu ita hamuliaon do hatong ngamon asa do hita pasangapo do memuji dewata napalimahon dewata pabaki jolmai asa doho papatar hamulion dewata nati nopai asa doho kita menanggung jawabi melestarikan menjaga pertibion kodoh doh kita menjaga mereka juga gudang bencana teh harus mabeni atau tu ita bayi mahau membuat pengumuman murama longsor ngoloro uden bajir kan kurang bajir ono ngati di salpa balkoni bana maka sampah Roma ben sopol ma kayak bencana mah itu sudah persoalan tapi di babakit dewata ado itu mengurus seluhunai di babakit dewata gawe raja Saul, raja David, raja Salomo pature-turehon pangsui di babakit dewata ke malim situ ni malim panurirang doa ke nasingnya asa pature-turehon saya mau lihat roham mololo rupe dongan di babakit gawe situa leunang situa gawe si pature-turehon arang gosong ni bakit dewata ke situ marjami teruk memudai alai unang gawe si camita do si puren
nasonito. Ulo di pabakit kita, tapar tanggung jawab pun ulo tei. Lasroh aku, helaku, rus muneson. Aku pikir lawi banan yang gawe calo situa. Alai bah, saya mikir lawi gak seru aku. Biar itu pun naruh aku. Oleh banan calo situa. Ya udah, itu bah. Tuh pikir roham jabatan ni. Halu jauh dui, ulau dui, tohonan ulau dui. Unang terpikir gabi harajaon. Ai sega huri alan situ ala dianggap boh situ onai gabi raja ibana. Si tangi honotong ibana, si sobao ibana, si hobasa ibana. Habesa di costa sebalik ngaro, ikon ibana mamakubesi. Paono podileo dewata, kuasa tu zolmai. Mangarajain natin panay. Ileo do tuhita sude nasa natin panay mulut aja balusiyay. Apag jakuan nong gabi palilik kusa hola di sini. Dauduti mero. Kata amar jami talana metu karo amar gejeng-gejeng jadi repamu sepata ti. Enga lau 72 tahun ni betul jadi song ni roh pe. Dihaholongi dewata hita, diebati dewata hita, disanggul-sangguli dewata hita, dipabakit hita, papatar hona mulion dewata tunasana tinopai, alai dak kolani rupi. Holong ni rohan dewata tujolma. Holong na perjului na king holong ni rohan dewata tatanda dewata songopanoppa. Alai na pedua honon. Holong ni rohan dewata tuhita. Disuruh dope anak na Tuhan Yesus Kristus tu portibion mebat. Imara panuri rangun ni Raja Dapiton. Dibati wah mazol me dibati ho ibana ni. Au porsea di Yesus Kristus na perjulina ke au porsea di dewata. Na tumo palangit dohotano. Dapat dua hon au proses Yesus Kristus. Terus hamse. Na mangaleo dihita hasan dosa. Haluau. Hamati akian na majabbar hajol maun. Alayala holong ni rohan dewata dihita. Tung masayarga hita di bawah dewata, dihormati dewata hita, pakat dipasangap dewata hita. Dewata gawe jolma, maringan di tonga-tongata. Marjamita Tuhan Yesus, mengajari Tuhan Yesus, pamalupon nakasahit Tuhan Yesus. Luar biasa teh. Ini hapor siapa ponggol pedua huni. Hamati ani tonggo mate ni kita on. Alai dak kamatean ujung ni ngoluta songon na porsea di bana hangoluan na saleling-leleng na nama ditobu sita marhite silang. Ibana nama mate ala ni dosatta. Mudarna na durus na argai menobus sita alani tung luar biasa do holong ni rohan dewata asin ni rohan dewata dihita. Tutukan holong ni rohan dewata dihita atau tu Yesus Kristus alai rom se manaiki ba dusundu ule-ule nei. Dilihat dope muse tod di Purbadia. Gimana tapes tahun di hari Pentakostai. Puasa di Leong.
to diperbadiai boy saur tinggal di rohani zolmai. To diperbadiai mama nogu-nogu mangajari zolmai mangatusiatan dewata gawe porsea. To diperbadiai mama baik kita gawe halak na porsea, halak na di perbadian. Ya ulan itu diperbadiai mangalih kuaso waka apostel marjamita. Gawe torok mahalak na tumangihok katana dia tu si halak mahatana jamitana. Takolang nolak ni olong musema terdidi. Gawe jong-jong mahuria. Marhite hatai mengulam atau diperbadia. Batu buka porsi auto zolmai. Gawe taboto ma pasangaput debata. Memuji debata. Gawe terdiri mahita aka marhite padidioni. Tahap matuna porsei hasesan di dosa, dia unang hola dipikiri, hola naik sabingi. Alai marite padi dioni sahap matuna porsei hasan di dosa hatutupa duhalihon dot hanguluan nasalilingel nga. Yazari mahita marpungu beribadah, maredde memuji do pasangapod debatana tibuli. Asro aku te kita dihuli betul-betul do ibadah tei ibadah nah hikmat tenang tanggau bak do nang perhelero mulai ate ke perhelero mangatur isa tengkan ate. Ini nunga gawe jol makane baru beta napine baru dewata. Napini toran dewata. Igawe halak na prosea hitan maing alania. Bahasa prosea hita ala tatangiuk katan dewata. Mangula to diperbadia ima batu boka prosea di hita. Gawe tatusi tatad dama dewata. Olo mahita pasangapud dewata. Olo mahita mangule tanggung jawab tanah pinasahan debata. Orang beriman mengenal Allah yang benar. Aru pulau istilah yang benar di so. Dalilu surungat tate. Gaya porsea do hita arong pengurupun dewata dihita dalam 3 bentuk pengatusi. Allah Tritunggal ninna dewata situlusana. Penasahat tu sona laki betulan minggu Trinitatis. Orang beriman mengenal Allah yang benar yaitu Allah Tritunggal, Allah Bapa, Allah Anak Yesus Kristus dan Allah Roh Kudus. Marhiti pangulaon ni dewata dalam 3 cara nata guarena kingan kewe takas mahita colmanai baru. Hatan dewata manang hata si tulusa daon Allah Tritunggalon dang dapot tita sari kosnei di Bibil dang dapot. Luliho Bibil dang arong si dewata si tulu hal Tritunggal dang arong. Madok dewata tulu dang arong. Anggo di Bibil madok mulutajaha Imam Musaono may opat. Sada do dewata. Tangihom ma ale Israel anggo Jehovah dewaratai Jehovah sasarasa do. Kau ma persoalan na tarupi si anak karungat na memikiri hata Tritunggal tulu dewata tangarong sada dewata
Bahkan Yesus sendiri madok di Yohanes 10 ayat 30. Akhir ko Yesus. Sada doau dohot amai. Sada doau dohot amai. Jadi Trinitatis Tritunggal rumusan niaka naporsea dui. Bapak gereja dui. Sinode do merumuskan ni, sidang do konsili do merumuskan ni. Puasa dirumuskan ni. Patorakon tatadda do debata sito palangi do tanon. Tatadda do debata marite Yesus Kristus nang gabe jolma mate di hopino silang humokop pita. Tatadda do debata marite to di purbadia na disuru saur kita jolma. Debata Jahuwa perguguna suatu dosa nina tong palangi do tanong. Debatana gabe jolma di bagasi Yesus Kristus lau peluho jolma sia dosa-dosa hamatean. To di purbadia disuruh saur tu jolmai mangarajai babadiahon mangalok kaporseaon manugunogu jolma manadda debata. Arhite natulu carai di rumah gereja mahaporseaot natulu ponggoli. Jarang dapat di Bibil haporseaot natulu ponggoli ate. Alai se Bibil wi. Au porsea sona tadi dak kunaking au porsea di debata jauh au porsea Yesus Kristus au porsea di to di purbadia. Rumusan doi lau pasadaho nak kena porsea di sadok putibion. Iwan na irokon tahati dak ko maha porsea tai songo panidangion ni salut kena porsea di putibion. Tidak dapat atusan Trinitatis-on, Tritunggal-on, mangasau pikiran. Ala itu merhiti haporseau, do hita mengatusi merhiti hatan debata, do hita mengatusi merhiti Bibil, do hita mengatusi. Yo padokon si Agustinus. Ala tukion nama bain istilah Tritunggal-on. Una coba, molo dipikiri ho debata situ lusada, jala diatusi ho, dangi beibana. Gimana bi? Jadi ini benar sebab bahasa itu betul debata benar betul debata nami sada do boloni marbere mehitalani. Bau udah pernah marbere. Hapor siau mudo medok. Iya debata omma, iya debata omma, iya debata. Kemudian itu kata betul-betul do renungan pemuzion ni Raja Dapiton. Molo direnuk ko di bana nakingan pabende bata di bana. Patu mahita di minggu rintar sommer hita jami taon. Tadok de bata nasokal jelana tibul. Tuhan kita mulia dan agung. Ahamana pinangidon trupukosa kita. Di pangido trupukom masyak kita. Mangatusi makaporsiai manada isiro debata tian saluhu natino panai pergugu na suatu dosa doibana Allah yang maha kuasa tat kosdo taburu sari kosa tawata kiete au porsia di debata Jehovah nato palangi do tanosian aku percaya kepada Allah yang maha kuasa daura wataki pergogo naso hatu dosan. Jangan imbang nga. Angku maha kuasa belgahu asona. Jadi renungat tamai diajari mahita mertirpukon asa tetad dari bata pergogo na suatu dosani. Tetad manang Kristus. Naung rade mate di hau pinol silang, panok noti masilang ni Tuhat tai,
terus renungkan. Nama morsan sude dosami. Ingot tibaan hatanai ale amang marpamuati maroham di dosa ni halakon nina nama buni. Yang arong di mana pembalasan alai betul-betul memaafkan. Nah porosnya di Kristus ikon rade memaafkan. Dan marningot halak di hasalanna. Alai tangnya konotong nasida asa boha asa unang dadati be. Jalai ngot muse renukon tungalan to di perbediro ibana tatu sihatan dewata. Sama lo malu ni zolma patorak kata dewata anggo semangula to di perbedia taanu lapatan ni. De sanksi do au anggo hola pikiramu na bigi sami taon tato di perbedia. Tangarong sudah, anong selpu itong pitu selpu sudah. Alai berpengen roto di Purbadia mangatus yang tadi bata luar biasa. Diajari doh musai mangulahon nabi negemi. Takolat dia tu sio, takolat di botoho. Alai diajari to di Purbadia didongani ho mangulahon. Ido minggu trintate so. Satu tahu kita maka manaringoti trinitatis. Telepon minggu per julung trinitatis 1 sampai 30 hal, 30 minggu. Menunggu-nunggu kita maka porsiai dewata inguluta na betul-betul dihaolongi dipasangat dewata do kita. Alai mulu dipasangat dihaolongi dihormati dewata kita. Asa taulah do toksong ni. Tahaholongi udah nanti no pendebata. Tak pasang apa kadang ngata napa tu pasang apa. Taurupi dong ngata. Marhite nabui benota. Asraku anok persembahata. Selpuzami tahun beasiswa. Dalam mengurupi doi. Istari bana, alai ala dangarung benda torasna sudah di sekolah. Merhiti pengurupun ni huriaon surya kanan apistar gawe anak napi si pazulu di 30 tahun nanengro. Kalaki do tong menguduti ulot tadi tongani huriaon. Program diakoniaon. Asa taulahod doi. Asa dohot tita benasida. Gawe hala nam bersaing. Di tonga-tonga ni parbinoto di putibion. Alana tu tikineng ro. Bah. Sok kata watak itu teh. Na oto penggarisnya dozunga. Tauru piak kena kote. Tatangiakon. Lasrowana king tangiang. Manangiakon. Di partikian niya ka persekolahan nuaing. Asa mampu akena kota bersaing. Taksong kita be. Persaingan semakin ketat. Amoru kendor pangatusin nila Batak. Dungi Jakarta on taringot si. Anggotiki di Tapanuli. Baik ko sumurung anak koko bah. Mulu pangula udak pangula na kokin na kama na toras tarwate iro ugogu pe masari harian ng budari lao pasik ko lao gileki ni nalak bata go tiala Kristen do mangocari ayah Kristen do mabuan parbinotoan las rohani akara oputan na jolo semangati di tahun ibana do bekerja lau pasik kulau gelenga. Alani semangati, alani parbinotoani saha menak konna tu Jakartaon, takula tu Jakarta tu sudah Indonesia on. Alai duk sahat songo dia mahita hala batak nuaing.
mampu do pehita bersaing dohot halak pasikolah ni anak kona. Molo orang mampu behado gereja mangurupi nasida. Ido da jino ni saya tahu. Pero gitu hatta mahita. Mangatu siapa ana. Amin martang yang mahita. Mau lihat di Tuhan. Na mangaleho di kami kesempatan mabege Mazmur ni Raja David. Dalam mau lihat Tuhan molo kubegi kami jamita. Saya partodi mai jamitai. Asang giat waktu si kami. Jala huang ulu kami. Molo di haholongi ho kami. Dan mungkin hola sita haholongan kami. Ikon haholongan nami madewata. Haholongan nami madongan. Haholongan nami manasa natin opami. Idu juju ni jami taon. Jala patao mahami. Mangatusi doh mangulau ni. Tangi ko kami Tuhan, nasa usaha, pikiran, si patupaon ni huriaon. Laho manugunugu zolma, pasangat poko, manadaho. Alani tungtod dimtod di purbadiyaima, suru marsaur rotami, tinggal di bagasa rohanami. Ola roto di purbadiyaima ngan rohanami, mapurus do si bulisi siar rohanami, mapurus do haza hatoni. Alai gawe warname sonang mahami. Mangulak kaulaon. Majalo ka paretta sen hatam na bediyei. Sesungguli mahami. Kumangeo katam ay sen hatamido Tuhan atusan nami aha masaka mudot aha malomone roham di hami. Mauliate madiho. Jalo mahami, jalo tangyang nami. Di sude pakubasyon nami, di ari-ari ngulu nami di mingguon. Sa ito dimto di purbadiyay manugunugu kami. Molo masa peka namaol huarupi kami, kostoro hanami, urupam do kami. Donganam do kami. Molo gudang petuhan sipata namak kasugo kami, ale porsea do kami leonomuro di kami kemampuan memaafkan dohok manangyakon na si Dewi. Akan atoras Tuhan pergugui patau na si Dewi manugunugo akanak kona iha porseaon dohok dingulu masyarakat di parada atop asa gawe jolma na mampu bersaing tuak katikin yang roh. Woto kami hamaolon seru penasida tutikin ang roh tung lumobi sian na hutaw kami nuang dui alani ko kupersiap ko kami no sida mangatusik padalanan niya kapartikian odo debata sian na julu sadarion roli sa nilinga marhiti ho sa diri ma mampu akana kon nami do tayo mangatusi ahana masa na humalik kami. Mauliate mariho Tuhan jalo kami, jalo tayang nami. Bagasan Kristus, Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, maritede taros 10, harus disomay tapasaton na tatawana kingan ho partu titing tu beasiswa ni Riaon. Hallelujah,
pasahat piliata tu debata martang yang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang. Ho do haroroan ni saluhut silihol leo na denggan doho nasa uli basa na mauli utus. Hu pasahat tami masian na nilihum mitu kami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw parhasya kami pilihan non pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di potibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim asalam mutadahami gudang ni silihol-lehom mitu hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana lelehon tondero de pamataku debata nami, debata ama anak doto di purbadia, nabadia doho. Jalagok hamulia omu liat portibion. Pinuji jala pinasangap mahorodi saleling nilelengna. Alani asini roham naung sahat tuhami doho tusude huriam. Namalas ni roha dohamin waing ala naung dipapatar jala dipatar dahoko tuhami hadiriomu holong ni roham asin ni roham labas ni roham hasesan ni dosa hangulwa sogot arta silihono musogot rodi uhum sidawom musogot naso habilangat dosudinai aina sodung niat tusan ni zolma di patorang hodo tuhami nasudung ni ida ni zolma di pataridahon ho tuhami nasudung hinasi holan ni putibion di wakodo di hami naso tarleho putibion di leho kodo tuhami alani hupa sangap hami ma ho marhite daging nami tordinami rohanami rodi saluhna pabaina nami asa patawomu hami tuharajaomu na di Banua Gijang hodo manopahami ubahe tubuh hami tuhasianganon sai topa jalapai baru mahami asa tubuh hami paduhalihon jala asa gawe partohap dihasianganon doho di ari sogut di lebung mi nauduk jalana serep do rohanami ro tuho mangaleho rohanami sai bahem mei inganamu sai homa mangula jala margogo di bagasak kami sai paujung ulaun naung pinuk kami di hami naung sinahapomu guarmu tu hami naung terdiri hami tu bagasan guarmu nabadiai asa hami di ho jala ho di hami sai lam tanggali rohana buruk sian hami jala solukon rohana baru tu hami asa badia parangenami pabua naung mauliate rohanami tu ho sai pergugui mahami asa hu parangeho kami sude nani dokmu tu hami bahwa naung tutu hami aka anakmu jala panean dihanguluan sogut sai paien barita nauli di hami asa adong pergugunami saliling hubulus hami hasianganon sai patugu haporsiaon nami marhite-hite to di purbadia sahat rodi hamatean asa sahat hami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen. Alea manami na di benua gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Sai Roma harajaomu. Sai saut malo maniroham di banoto ngaon songon na di benua gijang. Lehon matuhami sedariun hangul wasiapari. Se sama dosa nami song panesan nami di dosa ni dongan nama dosa tuhami. Unak kami togi hutu pangujunan balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Saya didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala sai di pasaor homadamena tu todi munabe. Tang tuh melihat kita